Koborinde oyogosoma amariko, atosomere amariko agoteba ng'a abanto abang'aini nigo bakoba ase enyomba y'ebirero, barabwo mbari koba ase enyomba y'emegoko. Bono nkoborinde oyogosoma amariko asome korwa ase egetabu kia Omorandi isano ibere, ebibungo bine. Ecclesiastes 7 verse 4, Chinkoro chi'abanto abang'aini ng'ai chikobera? Chinkoro chi'abanto abang'aini nigo chikoba ase enyomba y'ebirero, korende chinkoro chi'abariri Nigo chire ase enyomba y'okwegokia. Naki gekogera rero tore aa, erinde tobe kirori ng'a Misaeli otimokire, naende toremie efamiri, toyetebie ng'a Misaeli otimokire ase engaki yaye, nainwe buna efamiri, engaki yaino nero ase erieta ria Yeso. Naki ekogera ekero togosoma Isaya, Isaya agoteba ng'a remia abanto bane, ee, remia abanto bane, nabo Nyasae oito atebire. Haleluya! Naki ekogera rero twacha, totebie abang'ina ba Mishaeli ng'a nonye Mishaeli orarire, obogima mboro boetanetie embeera. Totebie eamate ya Mishaeli ng'a ekero buna aya abeire, chi A isato chikoba. A, number one, accept, ancherana ng'a Mishaeli otimokire ase engaki yaye. Namba ibere, adjust, bono chaka korengereria komenya obogima ekero Mishaeli ataiyo, abana bamenye obogima ekero tata omwabo ataiyo. Chingaki nchire naika nare koigwa bagoteba ng'a soa eyo sauti sasa. Bono nabarabwo banche ng'a tata omwabo otimokire orure oo, bono igo bare inse y'oborendi bwa mama omwabo amo na Nyasae oyore ise chintakana. Haleluya! Namba isato, advance. Bono efamiri tebase korara ng'a Mishaeli okarigiri taiyo, ng'a bono intwe noo tore abwo igo yaya. Bono nairu chaka, genderera aria ase konya aikeirie. Igo naki gekogera twacha totebe ng'a aya abeire, lakini obogima mboro. Bono ng'ai efamiri ekorigereria Psalms 121 verse 1. Saburi mia moja ishirini na moja, ekebungo ekemo gotirimboka, Daudi agoteba ng'a nabwate ere ase akorigereria ekero amang'ana buna aya abeire. Ng'ai bono mwaire emaiki ende? Ninyimokererie amaiso ane gochia ase ebitunwa, ogokonywa kwane ng'ai korarwe? Ogokonywa kwane nigo korarwe ase Omonene. Ere oyogoko Ere oyotongete. Ere tagotiga okogoro kwao gotererigwe. Gwatumire, gwatumire, gwatumire. Mpaka riria ntaigosoma Ninyimokererie amaiso ane gochia ase ebitunwa. Ninyimokererie amaiso ane gochia ase ebitunwa. Ogokonywa kwane ng'ai Ogokonywa korarwe. kwane ng'ai korarwe. Ogokonywa kwane nigo Ogokonywa korarwe ase kwane nigo Omonene. korarwe ase Omonene, Oyotongete oyotongete igoro na ense. Ere tagotiga okogoro Ere kwao gotererigwe. tagotiga okogoro kwane gotererigwe. Oyokorendete tagosundoka. Oyokorendete tagosundoka. Ee, Inki bono Daudi okorendete atagete Abaisraeli. tomanye? Inki riga buna efamiri, ekero barabe bakorigereria igoro, Omonene oyo otari gosundoka nabogorie emechando yabo. Bono nki twarenge totebe? Nyasae atokonye tomanye ng'a twensi nkorara tore buna Mishaeli araririe, lakini toimokererie amaiso aito igoro, torigererie Nyasae oito, oyore ogokonywa gwaito, ng'a oyotorendete tagosunduka, nonya nokogoro tagotiga gotererigwe. Bono nki narenge ntebe? Naye gokorua ebeke ang'e, manya ng'a amakweri naro, manya ng'a nkorara ore ase chingaki chiao, manya ng'a Nyasae nakoganetie, ekiagera Bibilia egoteba ng'a ekero Yeso akorigereria goetera Yohana, iga agoteba ng'a. Chiongo ibere, ebibugo ikomi na bibere. Okay, soma. Naende nkarora, naende nkarora abakuure abanene na abake. Naende nkarora abakuure abanene na abake. Bateneine ase ekerogo ki'obonene. Bateneine ase ekerogo. Ne chibuku chikaigorwa. Chibuku chikaigorwa. Na ebuku ende ekaigorwa. Na ebuku ende ekaigorwa. Eyio nere ebuku y'obogima. Eyio nere ebuku y'obogima. Chibuku chikoigorwa nchiichi, eyane na eyao. Inche inki kiakerikire ororo? Ogokora kwane nokwao. Bono Yohana iga akorora chibuku chikoigorwa, naende akarora ebuku ekoigorwa. Ebuku ekoigorwa nereri? Ney'obogima bwa kare na kare. Erio nki gekaba? Bakagambigwa, Inche ore gose ngosoma ore? Abakure bakagambigwa ase amang'ana arikire ime ase ebuku eyio. Bono baria bakure buna Mishali akure iga, bakagambigwa ase amang'ana arikire ase ebuku eyio. Koreng'ana buna ogokora kwabo Koreng'ana kwarenge. buna ogokora kwabo kwarenge. Enyancha ekarusia abakure abarenge Enyancha ime yaye. ekarusia abakure barenge ime y'enyancha. Amakweri nase abakure Bono bakarusigwa. amakweri naro ase aba nase abakure bonsi bakarusigwa. Abakure abarenge ime ya ime igo aroro. Baria bakwete bare ime aroro. Barabwo bakagambigwa koreng'ana buna ogokora kwabo Barabwo kwarenge. bakagambigwa buna koreng'ana ogokora kwabo kwarenge. Yaani onye omonto orenge omorogi akagambigwa koreng'ana buna ogokora kwaye kwarenge ase ensemo ya oborogi. Onye na eyoboibi boigo, kento kende gionsi keria omonto amenyerete, nonya nabo agotinda akagambigwa goetera ase ogotinda. Ekiagera ense chinde iga anywete amarwa, amarwa akamoita. Bono onye amarwa amoitete, akagambigwa ase esababu eyio. Igo kera omonto nabwate esababu, erache kogera agambigwe. Eri gekaba. Amakweri agatugutwa amo na ase abakure ase Makweri enyancha y'omorero. agatugutwa amo na ase abakure ase enyancha y'omorero. Enyancha eye y'omorero nero amakweri akabere. Bono enyancha y'omorero nero amakweri akabere. Bono Nyasaye oito tiga tokonyeka tokorwa tomanye ng'a ebitabu gose chibuku ibere chire igoro. Ebuku eyemo nereri eyegotangasa ogokora kwao. Ebuku ende nereri neyabari bakworifaire aba ekero bagoika igoro ninki baratebiwe. Revelation chapter 7 verse 13 and 14. Erio Erio oyomo bw'abagaka baria akaonchoka akamboria. Oyomo bw'abagaka baria akaonchoka akamboria. Abanto aba. Abanto aba. Babekeirwe chianga Babekeirwe chianga chindabu. Barabwo mbarabi. Barabwo mbarabi. Naende Naende ng'ai barure. Nkamotebia. Nkamotebia. Omonene one. Omonene one. Aya. Aya nomanyete aya. Aya nomanyete aya. Ere agantebia. Ere agantebia. Aba nabwo bakure ase emechando emenene. Barure ase. Okay, soma bono. Ere agantebia. Agantebia. Aba nabwo barure ase emechando emenene. Aba nabwo barure ase emechando emenene. Basibire chianga Basibire chianga chiabo. Bachikorire chindabwo ase Bachikorire chindabwo ase amanyinga. Y'emanu y'eng'ondi. Y'emanu y'eng'ondi. Igo oigwete ng'a gosoa igoro tari eyemo menta eyemo. Igoro abagosoa na abanyanguru aba barure ase emechando ao ao tari abagoika ekanisa kwaigwa ogoteba ng'a inche ekanisa eye yang'isanire gochakera rero inche ekanisa eye natigeire ogeturengi ekanisa eye natigeire ontugi aba barabwo mbana gotigera onde kanisa aba barabwo mbabo Bartimayo bagoteba ng'a na monto ganyare boki goika ng'ake eriogi erinde Yeso ang'okorora lakini mbori iga iga Nabo omonto agatebia ng'a inche omanyete ekanisa nagachire, naende narenge omorwani omokong'u, lakini korwa mong'ina gete angecheti, naende angambete ng'a igo natigete ekanisa. Agatigera omong'ina gete ekanisa. Bibilia egoteba ng'a onde bwensi otigeire omong'ina gose omogaka gete ekanisa, takorora amang'ana maya akomochera, 17 verse 5 and 6 Jeremiah. Yeremia ikomi na isano na ibere, ebungo bitano na bitano na kemo, ase abanto baria bati bakagete ng'a igoro bagochia gosoa rahisi igo, batari go kegeri getari goiteka. Aya naro Omonene agoteba. Yakwane. Oragererigwe omonto oyosemereti mwanyabanto. Oragererigwe omonto oyosemereti mwanyabanto. Na kwegena chinguru chia Na kwegena mwanyabanto. chinguru chia mwanyabanto. Oyio okoonchoka ase enkoro yaye. Oyio okoonchoka ase enkoro yaye. Ontiga inche Omonene. Ontiga inche Omonene. Omonto oyio nigo anga buna egetutu ki'erooro kiomire. Oyo ganga buna egetutu ki'erooro kiomire. Takorora amang'ana ande onsi amaya akomochera. Yaani rimo buna gwatiga ekanisa, buna gwaikaka, toikomanya buna emechando egocha. Igo okaya atebigwe ng'a bono moromi, mbono asoire bwoye. Amakweri acha, oborwaire bwacha, esegi yaronga korwa moino, ebitina biaronga korwa aa. Kwaigwa omonto okoboria ng'a lakini indiri yaani omanyete gese ntige ekanisa, inchandegete, ee nkorachandeke ore, naende mpaka ekero ogocha koinyora ng'a ing'ai kwagwerete, nario erio ogotiga gochandeka. Naki bono amariko agoteba, ekero Yeso na Mariamu bagoicha Epasaka, bakabwatia enchera, bagakaga Yeso omaega are. Kabakona kogenda gochia aria bagaika ka, bagochia goika ka, aria bakoborana, lakini omwana oria bori natobwati? Omwana oria nare aa? Yaya, mwana tacheti aa, bono tomorigie amairi. Bagasoa komorigia amairi. Togende ango obosani. Intwe rero tokona kogenda gogoaka esimi kwabona bwakire abwo. Naki mwaboka? Gote egento ekemo nare koboria, Yeso nachete abwo? Yaya tacheti. Aye bono ngosoera gaki, inki bono kiandiete nkamoira ekanisa? Na aande gwakera oyonde, yaani ase rituko erimo nonya siringi mia tano chiaera, bakaira amatuko atato korigia Yeso, batana komonyora. Ase bachete koinyorera ng'a hapana, akamonto akogora ng'a riiri twachiete epasaka, intoiraneti na karakwo, bono togende moja kwa moja mpaka ekanisa. Bagochia goika ekanisa, bakanyora Yeso noyo akorete ki? Igo ng'ai oigwete ogokonyeka gokare, na ekero kwainyoire ase gwatigerete orori? Ee, aria ase okoinyorera iga, noo okorora ebinto bigochenji. Ase okoinyorera ng'a lakini imbora natigete ekanisa ng'a gose ng'a ng'ogerire ee, inki bono natigerete kanisa etaba yaye, tiga ng'irane. Erinde gocha gatokoboria ng'a nkango abageni batotara, obe obue ritang'ani, ototare rende ototebi ng'a bono nairanire, bono noo nkorete ki? Erinde gatogotera, Ninkoganetie Omonene. Igo inde nebibe. Mbwate okoboko ndae. Erio nyare korora. Natayayire kegima. Nkoirana nde, natebanire ebibe. Nkoirana nde, nkoirana gochanka, ntatayaye ase obwanchani bwao. Ong'iranika. Bono Nyasae tiga tokonye tomanye ng'a abanyanguru nabwo barairwe omwando bw'ense, nabwo barasoe igoro, tari aba bakona kwebeteta. Bibilia eyete ng'a aba nababuire emechando y'ense, baetire ase emechando emenge, babwate okoremereria. Abang'ina baria babeire ase abagaka bakonywa, lakini agoteba ng'a naminyoki bokie, buna mambia ere rituko ri'Esabato, ere iga are ekanisa nyomba mwa tata ng'aka. Haleluya! Erinde gatokona gotera, Nonya ngochandeke ense eye, ningaramere Yeso. Mechando neba emenge, nindemereria. Yaani gatokona gotera, onyora ng'a emechando ere ense eye nero. Lakini ase akoremereria nase Yeso. Haleluya! Abegete ng'a rigwe rigwaro, akorakwane egesongo bo bosa igo nonya tachieti kerasi kionde, agoteba ng'a no matter what happens, life still is beautiful. Haleluya! Agoteba ng'a naminyoki bokie, embera yane eye moinaa. Tari omokungu oyogoteba ng'a minyoki boire boire, inche ndoche ng'a bono nkong'anya nde, tori kong'anya. Aande gakonyara gogotebia ng'a omanyete inche buna nkorigereretie iga, tori gokorera aa. Motebi ng'a omonto otari gokorera aa naye buna nkorigereretie. Ekiagera inche buna ndigereretie iga embera yane noyo ekorete ki? Aye omanyete nabo oragaroke ogore oboremo omoro, erinde otindekwe oo, lakini inche embera yane ng'ai ere? Bono nki okona komworokeria amariga? Omworokie amariga baka riria eri. Naende mbaganchete amariga aya, gokwamoorokiri, agwancha ng'a hapo sasa, aa noo ngokuna iga. Orue otiunie egita, omanyete ekero omonto agotiunia iga akore tititiriririririri, igo taraansa kobugia ekiagera nkwamworokia amariga. Oroche onye ogotiuni kwamworokia amariga, ekero agocha gochaka kobugia egita eye, ng'aki oroche orache okore? Aye motebi ng'a egiita ero tiunia, naende nonya nogochaka tiga ebuge ti-ti-ti-ti-ri-ri-ri-ri, lakini inche noo nkorete ki? Kiobona kong'anyera. Omanyete nonya na abasacha mbare bakong'anya buna abakungu. Bono nkumi ng'aki are gotongwa omokungu ngocha komenya arenge, onye bono ore omosacha ong'anyete omenyete keroka. Nkanga abasacha baria bakona kong'anya 27 verse 8 Proverbs. Bono achakire mukhtasari. Ee. 27 verse 8 Proverbs, karanserete ebisonsogoro. Ng'a mokungu o tindochi muna tindochi ase arochi. Aye onye torochi ase arochi goteneine magega, rongo korwa bosio, morigererie orore ase akorete ki? Ngaete naende erio gatebete ng'a inche pi, namakweri oka arakore ng'aki? Aa naende ndi gwachaka korora ase otarochi ng'a torochi ase arochi gochia. Oria okong'aina, oria okong'aina ere oria gwansire korora ase arochi gochia, nomanyete ng'a kegutu tagoikaransa? Akaransa buna abang'ina aba bakaransete aa, ririri eri, bagaka abatiga moinyore ng'a ekegutu neki'engencho. Oise koba ng'a amatanga aya abeire buna aya Misiri, iga abanto bagoikaransa kegutu bataiyo, iga erabe rahisi oroche asore. Erieta rigiya igo ribuete chifeta na gento ki? Gosoma kware. Omonto ogotama korwa bwoye nigo Abasacha baria bakona kong'anya na abakungu, omonto ogotama korwa bwoye. Nigo anga buna enyoni ekong'anya korwa ase egesu kiaye. Bono abasacha ndimwaba chinyoni. Yaani enyoni ng'aki bono orang'anye koruka? Ng'a omaete narosa, omaete narora ng'a tindochi buna bakong'ira. Barenga! Ng'a omaete abana bachaka konyuganyuga nkarora na ng'ina osoire oo ase ki? Ng'aete aye tenena oo, naende morainyore aiga, emiaka ya obogambi 25. Korwa riria gwatera omwanchi one sitera tiga ngotere buna rero. Korwa rituko riria mpaka emiaka 25 yakora ki? Riria nario ore omogambi, riari nokwana kende. Igo bono omong'ina ang'e eng'ombe getene, aye eng'ombe eria, o yaigwera yaonchoka, egochaka 26 nobogoria omote. 26 mpaka 40, bono na omong'ina. Nobogoria omote, yagoteba ng'a omote oro inta, mochando toiyo, lakini bono naende orende. Bono omonto aragotebie ng'a orende, noragende gochia one omote? Eeh, bono naye chingaki ore obogambi, bwata obogambi obo buya. Inki bono ogwete abereri? Naende igwa, Nyasae taikoa monto onde bwensi bong'aini, monto tari gotwara bong'aini bosa igo Nyasae atamoeti. Igo nabo ogokaga ng'a nomong'aini ore, kumbe tori mong'aini. Igwa, 2 verse 26 Ecclesiastes. 2 verse 26 Ecclesiastes. Nyasae nigo akoa omonto oyio okomogokia obong'aini. Igwa, Nyasae iga akoa omonto oyokomogokia obong'aini, igo tari onde bwensi. Igo nabo ogokaa ng'a nakoete obong'aini kumbe toramogokia. Erigi kiaba. Naende omoa okomanya kw'omogoko. Naende omoa okomanya kw'omogoko. Igo ng'a ng'onye toragokie Nyasae, tagokoa bong'aini nokuma, aye nkoraitore nase otigaretie na aatambe. Igo nkire arenge goteba, Naye gokoba moyo, rangeria chisemi korwa ase Nyasae. Mukhtasari number 2, Abang'ina mbare baria bagokora ebiasara bi'ebituma. Ebiasara bi'ebituma, ching'ende, obori. Agachete boire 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 boire. Abanyakenyoro bakamotebia notagosokia ebituma otoone, yaya, erigori ring'anyete, na ime y'edini noyo are. Oragosokia ebituma gaki otoone, yaya, rigori ring'anyete rirasoka, na ime y'edini noyo are. Naende gatogotera, Nyasae oito negetare. Korende ndiabe egetare kiao, ekiagera ebitongu biaye totaeti kobaoneria, nkware kobakonya, lakini totaeti kobaoneria. 25 verse 26 Proverbs. Naende abanto mbare banchete ekero amatanga gose na omwana okogenda esukuru ng'ina na ise bakwenyara, kwanyora nabo bakorwa chinyinge. Aa ase aba batari kwenyara kiaba ng'a ng'ina bosa, nkarakorete ng'aki? Anyorete abamotindeki, atindegetwe. Ng'ai bono sobo yarenge? Egasi bono bana gotumia esirogani eye ng'a koba kogosa, nkori gokora ng'aki? Ng'a mokono motubu aurambiki, naende ogosoa ase edini, masase ase egetunwa, are enyancha, akobara ebirubo. Yaani ase engencho oria arenge omotaka okaira hamsini, ase engencho moino arenge buya chilifu ikomi, ng'a yaani egere naye obe egonde y'abanto baria ba bambete koba buna mba mbaba buya, aye igo bweng'ainete. Onye gotagete Nyasaye agosesenie, osoyie okoboko baka goika engote ase obotaka bokorete ki? 22 verse 16 Proverbs. 22 verse 16 Proverbs. Ere oyo, ere oyogokorera abataka bobe. Oyogokorera abataka bobe. Ase ogwetena enkiera omonyene. Ase ogwetena enkiera omonyene. Gose okorua ebiegwa ase abanda. Gose okorua ebiegwa ase abanda. Goika aremerwe. Iga ebeterereti. Nkorarue ore, togoika bwogo totebe ng'a gaki oyo ere, oyo gaki ere nomuya orenge. Twose kobwatia ekeene, ere ase omochando ore koba gaki nkorwa arenge. Bono gaki onye ntwabwate, oyo ere noo tware korwa, igo nkorwa bare? Mbaikorwa. Igo barengereirie ng'a kanga nabo bakoruera. Bono naye gokorua, takorwa ng'a oria nakabwate, ng'a oyo tabwati. Aye karue, buna Omonene akorire ng'aki? Okay, bagambi more aa. Abagambi mbanchete gotumia abanto bande, baba chingasi bakorinera gochia irongo. Yaani abagambi na abanto abanda. Agotumia omonto onde omorika bwoye, ekero amorikire amatuko aera, okora ebituruturu, omoseria, gose omori na omosahara, amatuko abucha, omonto oria orikire otumia obongo ogenda bwoye. Orwo otigara ne chibesa chiria chi'omotaka oria ochete korigia korwa bwoye, aye ekero orakwe, igo oratindekwe buna ebunda. Naende tokoigwa banto bakona, Obe! Momura ominto! Obe! Mosubati ominto! Inki esababu igo kware gotumia chibesa chi'abanto bande gwetenenkia? Jeremiah 22 verse 13 to 19. Igo gokoba omogambi, gokoba nobwate, ancha naye gokorera abanto bande buya. Naende igwa, gokoba omogambi onye gotagete osesenigwe. Ancha gotegerera ensemo y'omosoi na omosoerwa, takoria chinsemo chionsi, egoika chinsa chi'okogamba ng'a rero otokogenda ase omogambi, gwagetoma gochia ase abatureti, ekiagera nomanyete kwarire. Aye onye nkwamanya eki Isaya agoteba. Onye nkwamanya eki Isaya agoteba 40 verse 23, inkware korimara kabere, okware korimara rimo, igo gokoba omogambi, erio abanto bache kobokia amagombo, goika okorere baria origete buya. Omonto orangerie abanto ng'a ntagete mbarike, totebe gose ne ecounty, bakore ecounty moshahara otaiyo. Emiaka etano yaera, bataakaniri, erinde barera gochika, abande ne chintakana, abande nababoraka. Bibilia ekoboria ng'a oyotongete amaiso tari korora buna bachandirwe, oyotongete amato ekero bakorera tari koigwa. Igo gokorika abanto, tema orore ng'a korwa asore banyorire kende, naye otige rigasi ase erieta ria Yeso. Abanto baria Nyasae asesenirie batachiregete. Akoa omonto onde ekonda, orua omobaria endururu, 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 mpaka rituko riaera, naende takumeti. Orua omanye goika onye nebituma abang'ina gokomata ng'a nebituma ndache nkoe, kwarora amachoni aria e chingoko chigotocha, Gwasang'anire nebiya bikakwamate ng'a, Uu baba, ense ya oroche biagaika mia mbiri, ira iga ayarugere abana, inki bono gotenda nesese? Aye, tiga bona gokia, naende enda ngotigere koba esese, ende ebe ekebusi ase erieta ria Yeso. Igwa, First Samuel, First Samuel chapter 2 verse 5, banto baria babwate kare, bono nki kegochi koba? Bakungu bande nao bare ekero akorora omokungu omogomba, ona gotera, Mokungu tebweti omwene teito inche neitiri, riririririri. Igo nekero amororire ogotirimboka, he, obe, obe, aye agabuga eng'ainete. Ekero Penina agochanda Ana, Nyasae agakora egekone, Ana akanyora Samweli. Ekero aye okorasome ebuku yao, abana ba Ana ngwatorwa bare ase ebuku? Aba bao okona-gweantagareria ng'a bono totageti korora omogomba, ing'o ogotebi ng'a abagomba Nyasae tabamanyeti? Kai! Soma. Abanto ababwate endagera eisaine kare. Aye, soma ekegusii buya. Ababwate bono iga. Soma ango buna kerikire. Eh, soma bono. Abanto ababwate endagera eisaine kare. Abanto riria kare babwate endagera eisaine. Bono berure gokora emeremo. Bono ebeterereti nabarabwo bagende ekonda. Erinde banyore endagera. Amanye konyora egiakoria. Na abwo barenge nenchara. Bono baria barenge bamanyire ng'a egaki oyo ere, ee, abanto nabachandeku ekenyoro eke, ko ere nomochandeku mono. Bono nki egochi koba? Baigotire bono. Bono baigotire, bono baenenete buna ende ere etuki ime, bono taigweti buna ogokwana. Erio. Omokungu orenge omogomba. Bono oria orenge omogomba. Oiboire abana batano babere. Batano na babere. Ee. Korende oria konya obwate abarenge abange. Ngosoma ore gose riaso ore. Korende oria. Oyokonya obwate abange. Otigaire ore bosa. Otigaire ore bosa. Gochia inse sigisi. Omonene nigo agoita, naende oiranie obogima. Iga agoita, naende oiranie obogima. Ere nigo agotoma abanto gochia ase abakure. Ere agotoma abanto gochia ase abakure. Naende obabokie. Nigo agokora omonto oba omotaka. Omonene iga ekero omonto erorire mono, Nyasae akomokora obe omotaka. Gose omonda. Gose omonda. Ere nigo agokeyia omonto gose omoimokereria igoro. Yaani Nyasae okorora ng'a oyo gaki ase erori raisanire, bono gaki tiga tiga aratimoka, na oyonde oteba ng'a ase achandekire aisanire, bono nere tiga amoimokererie igoro. Eri ki kiaba? Nigo akoimokia omotaka korwa ase obotaka obwere. Igo abanto baria moisanegete ng'a moina anse oba botaka, bono bono mambo yatabadilika, ekiagera igoro nkona korire eriere. Na omoremerwa korwa ase ribu, Ee bono. obabeka Baikaransa. baikaransa amo nabwo bare nokobua. Igo bono naye gokomenya nomonto otari kwenyara buya, ancha obogima bwao bokune oyio otari kwenyara buya. Moe naende otari kobeka geture eri monwe, ng'a omanyete moe na igo onye tari inche, anga bomoyo mbokoreti ki? Mboiyo. Omanyete buna okona gweantaga rigwe eki gegochi koba. Morandi sana ime ekebungo ekemo na bibere. Oyonya bw'entagari ogokonya, naende obeke egetureri monwe, dururu, dudururu, dudururu, onye tari inche. Bana aba mbare gosoma, onye tari inche, oyo tare gokora gose ngento ki, soma. Amang'ana nare Nyasae aete omonto lakini akamorina egento gete. Isana ime ekebungo ekemo omorandia. Egoteba ng'a mbore obobe narorire aiga nse y'erioba. Bono Sulemani mbore obobe arorire ense y'erioba. Boritoerete mwanyabanto. Obobe obo igo boritoerete mwanyabanto. Obobe obo nabwo obo. Bono mborobio obo. Nyasae oire omonto omotenenku ne chi ne Nyasae oire omonto obotenenku ne chinibo, Ee. na ogosikwa nomonto oyio taremeiri gento kende Yaani ase ebi iga bionsi. aire ebinto bionsi, onye namasikani nakorete ki? Nabwate. Onye nobotenenku, echinde kwanza tari komanya ng'a ndi chiachete. O yaani kende gionsi iga abwate, eri ki kiaba? Korende Nyasae tamoeti okobua gw'okwegokia ase ebinto ebio. Bono nabo abibwate, akona kobireview sasa. Indiachaka kobireview sasa, agachia kogenda nyagitari, agatebigwa ng'a ase yaikeire, estori y'esukari bono ekore ng'aki? Ere. Ekero akanigwe esukari, naragore esukari bwaye gose titakogora? Takogora. Takogora. Noere Omanyete nyomba. abang'ina bairaneire buna bagokora. Omanyete omong'ina gakanigwe keria akanigwa, igo efamiri engima yakorire ki? Lakini abagaka barabwo, iga agateba ng'a ng'ererie esukari eyio rende nonye tindi konyenywa, abakonywa mbakorete ng'aki? Bono Nyasaye gagokoa, ekero akoeire, okori na omorembe. Tiga ndaraborie abanto aba monga banene, baria kare mware gochandekera ng'a kai ngochia omwana nainche, andoserie ebirogo ase obaseti nainche ngoikaransa ime narorekana buna esese y'omosongo, gese kwabiroserigwa, ngoikaransa oro? Igo ogoteba ng'a magoro nkoringa takoreti ki? Lakini kare kwakona gaki omonto nainche ang'e ekerogo eke, aye ngokaransa nintagenda korara borere. Lakini rero, igo otagete keimokererete arari? Igoro. Igo Nyasae ekero kwerorire iga agokorina omorembe. Abanto mbare baenenete, iroka abagaka barabwo, enamba enyinge ase narandirie amatanga, na bakorikerwa buya ng'a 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 omosiriki orenge bw'ekanisa gete, ng'a naende orwanire esegi engiya, okorire orogendo, ng'a naende ogachierwe egutwa, ekiagera rende orandeirie abande ng'a na nabaria bande konya akoranderia. Ekiagera, omogaka ogachiete ekanisa riiiria. Bono koyarenge riiria, abesaipa barabwo mbari konya koborera echesa ya kanisa barore ng'a nambaire engari, barabwo barika ng'a orwanire esegi engiya. Mono mono abagaaka aba Nyasae asesenirie, aba batwarire, tibatageti ebiasara bi'ekanisa, naende noo tore tokona kobakumia ng'aki, gaki ng'ai kinyare batwara. Yaani toichanete, aba toichanerete ng'a batwarire, batabwati Yeso ime yabo. Omoteri naro ogotera ng'a, Imbosa, naende imbosa siro, obogima Yeso atakoreti ki? Igo buna Ayubu akobaroka 20 verse 5 to 7. Ayubu. Ayubu egotoka ang'e na Saburi. Okorwa Ayubu ogende Saburi. Okay, soma bono. Omochengo bw'abakori amabe. Noyo bw'en- Noyo. Noyo bw'engaki enke. Noyo bw'engaki enke. Na omogoko bw'aba omogoko bw'abatamoirogeti Nyasae. Omogoko bw'abatamoirogeti Nyasae. Nomweng'e. Nomweng'e. Ere Bono naisa koba nobonene obo botochandete. Boigete igoro. Na boika igoro ang'e nerioba, atigarie akoramba aria iga akune erioba. Nomotwe oye oise oike ase amare. Omotwe oye noike amare igoro. Goika asire kare na kare. Iga egeterereti. Buna obo. Goika asire kare na kare. Ering'ana eri atumire iga abwo naye genda orisome, soma korwa maate. Aye ring'ana ndire atumire abwo naye genda orisome. Eeh, iga ekero rigotumwa esababu nekorete ki? Eeh, to maswali tobori. Nigo arasire buna chindoto. Nigo arasire buna chindoto. Takonyorekana. Yaani tiga ndabori, bono iga ndachaka kobaboria ng'a botuko nki kwarota, onde naro oinyorete? Iyo kwarota, insa chinde kwarora gokogwa gochia engoro ime, gwachia gotaboka kwanyora noraire, gwateba ng'a gaki Nyasae one nkonye, konya nakure. Iga ng'a mbore rende nkorota ng'a naure gochia engoro ime. Maambia bono omonto nakoborie kwarota, agoteba ng'a igo narota ebinto otaroto biare kobutuka butuka igo tindochi ase biaera gochia. Ng'a bono abanto aba torigerereti, toichanerete, ekiagera batamobwati Yeso, ng'a barabwo igo barasire buna chindoto. Bono naye gokoba moyo, manya ng'a Yeso nakoganetie. Tai mang'ana mbinto bia ngencho ki agosesenirie na birabio, ebio iga agosesenia, erinde bigokonye okore emeremo yaye buya. Bang'ina b'omogaka 68 verse 5 Psalms 68 verse 5. Bono nintanyonya kobasiria Psalms ng'a mbuku ki bang'ina batarika. Okay, Zaburi, soma Nyasae mono. oria omenyete ase aya achenu. Abang'ina b'omogaka, Nyasae oria omenyete ase aya achenu. Nere ise bwe chintakana. Nere ise bwe chintakana. Nomorendi bw'ababoraka. Nomorendi bw'ababoraka. Igo moigwete, buku yatebire, ng'a naende baboki geturengi, bache baronge moino, erinde babe abarendi. Igo yateba, Nyasae oria omenyete igoro ase ayare naki? Achenu. Naende rero onye konya mokoigwa ekanisa buna amatangaso akorwa ng'umbu ng'a rero oigwe buna epresident ya ng'umbu yakora, inki rende getaye bono chakire iga iga, naye chaka genda ekanisa, ekiagera Nyasaye nakoganetie. Naki bono Bibilia egoteba, 49 verse 11 Jeremiah, Basi bono abana baria b'omogaka batige abana abwo batabwati abaise. Inche nimbarende bagenderere koba moyo. Nimbarende bagenderere koba moyo. Na Na ababoraka baino tiga bansemerie. Bono ababoraka barabwo basemerie orori Nyasae, erinde naende kegoika omanyete egento abagaka bagochia bangokia, especially aba abagaka aba abake karatiga abe abanene bono aba ba emiaka yachiire, bagaka mbare aba aba abake aba aba. Abagaka aba ekero momura omwabo asirire, konya kare moyo, mbari goteba ng'a ibe bendisaregete. Konya kare moyo, mbari goteba ng'a roche maate aaria, nintagete nainche ase ngosimeka emete. Ekero momura omwabo akure, kwaigwa bakonya goteba ng'a karatiga, ase aya ntwabugete toyarosiririe momura ominto arenge oo, ribaga rigatobora, egatoka ting'io, riaria bono kwanyora ochire. Abasacha baria mogokora ebituruturu bire ekabira eyio, in 23 verse 10 and 11 Proverbs 23 verse 10 and 11, soma. Egoteba ng'a tobaisa gotuma norobebe orokoro. Bono bamura baba Misaeli igwa, aria ase Misaeli atiga ribebe, ribebe riria ribe ero mpaka Yeso airane. Haleluya! Yaani ritari konyegerigwa, eng'uko neria egekone gose ngekone gekabekire gose emotagara, aye bono onyotige igo ng'a eng'uko yariire. Naende gokogenda korongeyia, takogenda korongeyia aye bweka. Rangeria abamura, Misaeli tatiga abamura. Barangerie, batebi ng'a iga eng'uko yariire, ing'aki moroche ase aya? Beka akangori iga, tosimeke. Omosacha omobe noria okorongeria ribe bweka, ng'a narora ng'a tiga narabeke iga, naende bono okobeka bobe ogochia gokunwa. Okay, soma. Tobaisa gotumana orobebe orokoro. Ee bono. Gose gotumana osoe. Ee. Osoe. Osoe ase emegondo ye chintakana, araisa gotumana nki kerabe? Ekiagera omoboria obo nigo are ne chinguru. Nyasae iga are ne chinguru. Ere nachirwanerere. Iga akorwanerera chintakana echi, akorwanie aye, naye akorwania aye norengereria ng'a ninkora iga, richibu igoro tindochi, ninkora iga ning'ende ase abagambi, igo ngoika ororo, ingorere omogambi eginisi, ingorere omogambi Omanyete igwa, abagambi baria mokogorerwa chiginisi, 31 verse 4. Soma. Bakoborerwa chiginisi baansa kona gootora noboronge bwe chintakana na ababoraka, orue omanye koirana gocha bwoye. Soma. Aye Lemueli. Ee. 31 verse 4 to to 7. Okonywa edivai tikogwenereti abaruoti. Okonywa edivai tikogwenereti abaruoti. Gose abagambi Gose abagambi. Tibabaisa konywa, kogania ebinyugwa bigotindia. Baranywe nki kerabe? Baise konywa, Baise konywa, nigo barebe amachiko. Nigo barebe amachiko. Na baonchorane oboronge bwa Baonchorane bwa bonsi oboronge bwa bonsi abachandegete. Abachandegete. Bono amaru mbarabwo baroseiri banywe. Basoma gochia inse. Batebie abanto bagwenerete konywa amaru. Oyogochia gosira. Bono baria bagochia gosira. Moe ekenyugu Inye aye kegosira. moe, bakungu baria mokwenga more omokutano iga iga, aye enga buna chinsa chiroo, naende burukanie ebinto biria bitaraika igaa biarure ng'umbu, erinde kanyure otige gokorusia chibesa omouko. Eri ki? Nedivai, eh, na edivai ase oyo oichanete. Na edivai eiche ase oyo oichanete. Omoyo oye. Ee. Tiga banywe, erinde bebe obotaka bwabo. Tiga banywe, erinde bebe obotaka bwabo. Na tibabaisa kona-koinyora Eh. emechando yabo. Naki ekero okoigwa omosacha onyure agotebia ng'a omanyete aya aa nkonywa erinde ng'ite stress nke, igo nkonywa ndusie stress, omanyete mbwate stress sana, ng'a bono ekero anyure stress tekoreti ki? Ng'a bono ekero nanyure nkorara fofofo, aye rara nonye 2020, ekiagera amakweri ao iga are gesieri na monwe. Onye nabwate chinsangano agosomera asare, bono nki narenge ntebe? Baria batigaire inse y'oborendi bwa Nyasae, batigaire nabanyakenyoro, abanyakanisa, na abagambi. Bagambi moraonye gotagete obonyansi mbwoka bwoo. Aye gamba boronge buna ekiina kiarenge. Aye tegerera tai mang'ana nkwaegwe riaki, tai mang'ana toeiri riaki, ko bono naende onye nkwamanya omochando riaki rikoreta bwoo, inkware gosaba iyaki. Igo kware goteba ng'a ase eng'encho ndikire omosara, inwe tiga togambe ekiina, ekiina gekore ng'aki? Kiegambe. Bono egento barabaye okong'a ekiina gekwegamba, lakini erio okorire ng'aki? Oirwe gento geke, bono kana koegwa, kana koegwa, lakini kabe okona gokiga, ingokumia ore ng'a nogaa. Bono ninchaka gosoma, ngosoma igo boire roho, naende mang'ana takoera. Ring'ana erimo ndiri naki, Nyasaye natinyie kera ririga korwa ase amaiso abo, amakweri takoba oo nonya nokweumia. Monene abaseseni, mbuya mono ase ogontegerera. Tata Nyasaye, mbuya mono ase eng'encho gwakwanire amo naintwe, magega twamenyire mamincha nokoani kwao ase eng'encho yogotamanya ng'a ninki kere ase amariko. Bono rero twasomire na twaboririe igoro goetera ase Omoika, ebe amo naintwe ekero tokorwa amang'ana aya tuyabeke ase ebikorwa. Mbuya mono ekiagera gwatoenekeiri ng'a igoro nabanyanguru barasoe aroro. Bono twasabire otoe oboremereri bw'ekerengo kia igoro, naintwe tobe buna Bartimayo, erio Tata Nyasae gotore ase enyomba yao titoboa ase okona-korua ebitamero, korende toboe ase engencho torengereretie goika ase ekerogo ki'obonene. Bono eamate eye yatigaire ase obosio bwao, na kobwatekana buna twasomire amariko, twasabire otare amo nabarabwo, obarende, oberiserere, obegendaneri, obasesenie ekero bagosoa na ekero bagosoka. Monene twaboririe oire ribaga ria Mishaeli, erinde Tata Nyasae ekero abange bakorigereria enka eye, Monene oito ebe ey'omong'uso, abange bache asore batatebiri ring'ana. Bono ogwancha kwao tiagokoreka ase emeroberio ende etigarete, twasabire ase Yeso oyore Omotoori oito.